la statuomanie. Comme au jour déclinant de l'Empire de Rome, la mode est aujourd'hui de jouer au grand homme, de se donner, vivant, les airs d'un immortel, et d'avoir comme un saint sané chez son hôtel. C'était peu d'accabler les journaux de réclame, mais par main tour à droit, mainte secrète trame, d'obtenir de la main d'un pauvre rédacteur, de génie avéré le brevet imposteur. C'était peu de remplir les quais et les rues, d'ambitieux portraits aux mines incongrues, et de laisser au fond du crâne d'un badaud l'image d'un tribun et quelquefois d'un sot. Il fallait mieux encore, un moyen plus solide, qu'un dessin fugitif ou qu'une phrase vide, ou si le dur granit et le marbre et le rhin sont-ils venus en aide à l'amour propre humain. Comme des champignons, ces pâles cryptogrammes, que septembre orageux de ses humides flammes enfantent par centaines au rebord des chemins, il est né des milliers d'artistes dont les mains, tripotant et gâchant plus ou moins bien l'argile, ont fait d'un art sublime une chose futile, et mis de Phidias les outils respectés au service banal des moindres vanités. De là tous ces messieurs aux poses drôlatiques, dont le bronze encombra si longtemps nos boutiques, cet amas de chanteurs, de danseurs et d'acteurs, étalant fièrement leur toupet séducteur, tous ces fils de Danton, vrais monstres de pagode, dont le regard me fut tant de fois incommode, et dont j'eusse voulu délivrer la cité, si parmi ces suppôts de le cerf m'eût compté. Par Dieu, n'était-ce pas bien assez de Versailles, ce grand Capharnaüm de sanglantes batailles, où l'on trouve avec peine entre tant de tableaux les portraits réussis de quelques vrais héros. Encore si ce faux goût, cette rage de plâtre, cet amour effréné du bronze et de l'albâtre n'affligeait que Paris, ce serait demi-mal, mais le pays entier sous le vent fatal. Paris élève un trône à son enfant, Molière. Ailleurs, il ne faut pas demeurer en arrière, et voilà subito tout arrondissement, aux provinces, qui veut avoir son monument. Qui jamais eût pensé que la reconnaissance d'une contrée irait jusqu'à l'extravagance, d'ériger, en retour d'un aimable caquet, une statue en pied au bel esprit Gresset. Certes, Parmentier fut homme utile en sa sphère, il apprit à manger de la pomme de terre. Le service est très grand, mais pour ce fait humain, fallait-il comme un dieu le couler en airain. Hélas, il est si dur de voir son forum vide et toujours recouvert d'une poussière aride, lorsqu'au milieu du sien, la ville d'à côté vous dresse un de ses fils en général sculpté. Un brave qui survit 15 ans sous le grand homme, il n'eut peut-être bien d'autres mérites en somme que celui de sabrer, front vulgaire et cœur chaud, plus encore au butin qu'au péril de l'assaut. N'importe, on a son homme, et sans désavantage, on figure au livret du flâneur qui voyage. Et puis, dans les grands jours, c'est un thème tout fait pour les bredouillements d'un maire ou d'un préfet. Vraiment, on ne sait pas dans combien de bévues peut tomber le pays par amour des statues. Au marmiton bientôt l'on en accordera, comme la croix d'honneur, tout le monde en aura. Mais, dit-on, le pouvoir est là pour mettre en bride les excentricités d'une mode stupide. Le pouvoir, allons donc, il a dans ce moment autre chose à penser qu'à faire un règlement pour garder le pays d'une pente fatale, tenir en juste accord l'art avec la morale. D'ailleurs, ne vit-on pas en pleine liberté? Et pourvu qu'à l'État il ne soit rien quêté, chacun peut honorer qui lui plaît. Oh, Voltaire, si ton esprit encore habitait cette terre, comme il rirait de voir le bon peuple gaulois, jaloux de se portraire à l'exemple des rois. Oh, Welsh, dirais-tu, puisqu'au race future, vous voulez sûrement transmettre vos figures, donnez-vous ce plaisir, allez même à Paros, puisez l'élément pur d'autant de fiers ciseaux, tirèrent l'idéal de notre forme humaine, et d'où sortit un jour la blanche Anadyomène. Pour vous, rien de trop beau, rien de trop précieux. Posez-vous en guerrier, en prophète, en Dieu. Prenez 6 pieds de taille et des crânes énormes. Couvrez-vous le manteau, laissez voir vos formes. Soyez tel qu'il vous plaît d'être vu. Mais jamais ne soyez ressemblant.
car vous êtes trop laid.